IFM News Regional. Pagyamanan ti Kawayan Municipal Police Station iti panakay paay kadakwada ti e-car nga usarenda kas police patrol car iti ti Kawayan Ilocos Sur. Segun ni Police Captain Laika Bayasbas nga ipausar pay laing kadakwada ti Kawayan Local Government Unit ti maysa nga e-car adakkel atulong ita akangina ti presyo ti gasolina gapu iti rinupak a mapaspasamak ij Middle East. Inay na pay anasurok maysa nga aldaw iti panakaaramat tinasaw alugan sakbay amalobat ket iti kapaot iti panaka-charge na ket 8 nga oras. Iti baet nga danay paay nga e-car ket saan laing nga iso iti maaramat tano kaditi adayo a barangay ti Ili ket ti police patrol car latta iti mausar. Mangnamnama dapay nga rod nga addan tupay nayon nga ited ti LGU kadakwada tapno adu ti maaramat dagiti miyembro da. Para iti IFM News, siak ni Idol Tony G, Tatak IFM.